ksolok, dame no domin ida Jesus nian ba maluk timoroan sira hotu-hotu iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Hamutuk fali ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Haburas Vida Espiritual ba epizódiu 667. Ba imi hotu, telespetadores GMN TV no Rádiu Nasionál FM 101.1 MHz. Ksolok Na'i nian ba imi, domin no dame Na'i nian ukun imi-nia fuan. Iha biban ida-ne'e ita hakarak reflete Evanjellu ida ne'ebé mak sei foti husi segunda-feira, dia 7 de abril 2025, ne'ebé mak dehan hanesan ne'e: Iha tempu ne'ebá, Jesus ko'alia ba farizeu sira nune'e: Ha'u mundu nia roman. Ema sé tuir ha'u sei la la'o iha nakukun laran, maibé sei iha roman moris nian. Farizeu sira hateten ba nia: Ó fó sasin kona-ba ó an rasik, ó-nia sasin la loos. Jesus hatán ba sira: Maski ha'u fó sasin kona-ba ha'u-nia an rasik, ha'u-nia sasin loos. Haree husi li'ur, ha'u la tesi lia ba ema ida. Maski ha'u tesi lia, ha'u-nia lia tesi loos, tan ha'u la'ós mesak, ha'u ho Aman ne'ebé haruka ha'u mai. Iha imi-nia lei hakerek nanis katak ema na'in-rua fó sasin loos duni. Ha'u mak fó sasin ba ha'u an rasik. Aman ne'ebé haruka ha'u mai fó sasin kona-ba ha'u. Ne'e duni sira husu ba nia: Ó-nia Aman iha ne'ebé? Jesus hatán ba sira: Imi la hatene ha'u, no mós ha'u-nia Aman. Imi hatene karik ha'u, imi sei hatene mós ha'u-nia Aman. Jesus hateten liafuan hirak ne'e besik kuartu osan-fatin nian, wainhira nia hanorin daudaun iha uma-kreda boot. La iha ema ida kaer nia, tan nia oras seidauk to'o. Ha'u maluk doben sira hotu, Lia Maksoin. Kristu ami hahi'i ita. Maluk doben sira, pasajen evanjéliku ida ohin nian, evanjellu ohin nian, fó mai ita deklarasaun ida profunda tebes. Deklarasaun ida ne'ebé mak iha nia verdade tomak. Jesus deklara ba mundu. Jesus deklara ba ita hotu-hotu, husi jerasaun ba jerasaun, husi sékulu ba sékulu, husi dresan ba dresan, katak Jesus ne'e maka roman mundu nian. Nia mak lori mai ita salvasaun ne'e. No mós nia fó mai ita implikasaun profunda ida kona-ba roman ne'e iha ita-nia moris. Ida-ne'e duni maka ita iha Jubileu da Esperança ne'e atu reflete katak ita iha Na'i Maromak ida ne'ebé enkarnadu iha pesoa Jesus nian, no Na'i Maromak ida-ne'e fó roman, Na'i Maromak ida-ne'e fó moris, Na'i Maromak ida-ne'e la'ós de'it iha pesoa Jesus nian hanesan profeta, la'ós de'it hanesan mestre, la'ós de'it hanesan líder morál nian ida, maibé nia iha dimensaun divina, nia iha dimensaun eternidade nian. Nia Maromak ida ne'ebé mak rohan-laek, be enkarna an iha ninia pesoa. Nia mai husi Aman, Aman ho nia ida de'it. I pasajen ida-ne'e, evanjellu ida-ne'e mós fó mai ita énfaze ida, katak liuhusi João ninia reflesaun sira konvida ita atu hakuak, atu la'o tuir Jesus ida ne'ebé mak hanesan roman ne'e. Jesus ida ne'ebé mak hanesan fonte iluminasaun espirituál nian, fonte iluminasaun verdade nian. Ida-ne'e tenke hada'et ho fiar. Ba sira ne'ebé mak fiar. Maibé ita haree katak, se Jesus ne'e, nia mak roman, nia mai husi Aman, nia sei lori fali ita hotu-hotu ba nia Aman, entaun nia Maromak-oan duni. Iha ita-nia profesa fiar katólika nian, fiar kristaun nian be iha Jesus ne'e, fó mai ita serteza ida. Ita-nia fiar é uma fé nakonu ho serteza, nakonu ho verdade. Só de'it iha Jesus mak hanesan bele dehan katak líder espirituál ida, ko'alia mai ita kona-ba nia an, katak nia mai husi Maromak. Nia mak naroman ida be Maromak haruka mai mundu, atu leno ita-nia fuan, atu leno ita-nia moris, atu hasees ita husi nakukun, atu hasees ita husi pekadu, katak atu fó moris duni. Jesus uma pessoa ne'ebé mak ne'e ita reflete tiha ona, Jesus uma pessoa ne'ebé mak dehan katak proativu. proativu atu salva. Jesus, pesoa ida ne'ebé mak hanesan mestre, fó iluminasaun mai ita katak pro amor, nia hanorin ita kona-ba domin. I nia rasik mak domin ne'e. I Jesus, nia hanesan profeta, nia hanesan mestre, nia hanesan Maromak Oan, fó mai ita pro ida, pro vida. Katak nia sei pro moris ne'e. I ho nune'e, nia fó mai ita produsaun vida espirituál ida, katak ita-nia moris sempre buka moris. Hanesan filozófiku uitoan, maibé sin, dentro da vida, ita buka vida. Ita buka vida ne'e iha sé? Iha Jesus. Maluk doben sira, iha tempu Kuarezma ne'ebé mak ita komesa ona tama ba fin tempu Kuarezma nian, ita reflete fila fali katak iha prosesu tomak kuarezmál nian, ita sente duni iluminasaun ne'e ka lae? Ita konekta duni ho iluminasaun ne'e ka lae? Ita lori duni iluminasaun ne'ebé ita simu atu hamoos, atu halo naroman ita-nia konsiénsia, atu halo naroman ita-nia fuan, ita-nia hanoin, akontese duni ka lae? Konversaun akontese duni ka lae? Tanba buat hotu-hotu ne'ebé mak Kristu halo mai ita, tanba nia hadomi ita. I domin Jesus nian mai ita ema, mai umanidade, mai mundu, mai sira ne'ebé mak sala-na'in, i mai sira ne'ebé mak menus sala, menus pekadu, mai sira ne'ebé mak buka domin, mai sira ne'ebé mak sei struggle hela, luta hela iha nakukun laran, iha sala laran. Jesus nia domin mai ita é tipu de domin rohan-laek. Katak Jesus nia domin mai ita la iha sasukat. Ó sala-na'in, i ó santu tiha ona, sente ó-nia an moos hotu ona, di'ak hotu ona, buat hotu la iha tan ona problema. Jesus nia domin mai ita la iha sasukat. Tan ne'e, ita sira ne'ebé mak sente katak ha'u sei pekadór hela, ha'u sei pekadora hela, ha'u sei moris iha realidade pekaminoza nian, ho domin ha'u buka Jesus ne'e. Ho domin ha'u husu perdaun husi Jesus ne'e. Tanba nia sempre ilumina ha'u. Ita-nia Maromak, Deus ida ne'ebé mak sempre ilumina, sempre fó naroman. Naroman neon nian, naroman fuan nian, naroman isin nian, naroman klamar nian, naroman integradu ida. Tanba ne'e mak ita dehan katak Jesus fonte de iluminação de vida e fonte de iluminação espiritual. Se ita-nia Maromak mai fó moris ba ita, ho roman ne'ebé mak nia lori mai ita, tantu durante tempu Kuarezma, tantu iha tempu ne'ebé mak ita sei tama iha Semana Santa, tantu iha tempu períodu ne'ebé mak fó mai ita alegria, iha tempu resureisaun nian, tempu Páskua nian, buka tan saida iha moris ne'e, se ita-nia roman ne'e klara katak Kristu. Maluk doben sira, ita husu grasa atu iha ita-nia moris loroloron iha mundu ida-ne'e, ita buka atu hadook an husi ignoránsia sira ne'ebé mak blokeia ita-nia liberdade atu hadomi, ignoránsia sira ne'ebé mak blokeia ita-nia liberdade atu manifesta domin ba malu. I blokeia ita-nia hahalok sira ne'ebé mak de facto ita hakarak atu halo di'ak, maibé iha tentasoens katak ita tentadu hela de'it atu monu ba asuntu sira ne'ebé mak mais egoísta. Husu grasa atu ita ema sai ema liután. Tanba ita fiar, ita buka atu rekoñese Na'i Maromak fó nafatin testemuña iha Jesus. Ho nune'e, ita responde ba Na'i Maromak nia testemuña domin nian mai ita iha Jesus ne'e, ita responde ho fiar, no ita responde ho obediénsia. Ita husu grasa atu ita-nia obediénsia iha tempu Kuarezma lori tebes ita saida de'it ho Jesus, tanba nia leno ita-nia fuan, nia leno ita-nia hanoin. Ita mós lori roman ida hanesan atu leno ema seluk nia fuan, atu leno ema seluk nia hanoin, atu leno ema seluk nia moris. Leno oinsá, leno halo nu'usá? Ho buat ne'ebé mak ita bele fó, ho buat ne'ebé mak ita bele komunika, ho buat ne'ebé mak ita bele halo, halo ho domin. Ema ne'ebé mak presiza matenek, ita lori matenek. Ema ne'ebé mak presiza konsolasaun, ita lori konsolasaun. Ema ne'ebé mak presiza netik tulun ruma materiál nian, ita lori materiál ne'ebé mak ita iha bele ba ajuda nia. Ema ne'ebé mak nakukun laran, ita bele ba konsola nia. Se nakukun laran, ita lori naroman ne'e ba nia. Ita husu atu ita hotu-hotu sai pessoas ne'ebé mak hetan iluminasaun, ita lori naroman ka iluminasaun ne'e ba ema seluk. Dezeju ba imi hotu uma boa Quaresma i fiar katak ita-nia Jesus fó tebes mai ita roman Paskál nian i roman Semana Santa nian. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo.